oras yu amin papagayam kan kadrama, ti surat ngayon tayo basay ta, kat nagkapoy ti pagayam, akayat na ti pailingad, itinagan a Jeric, ngam di na kayat apa ipatangatang, no sa dino ti pagnanagdan na. Ngam sakbay ngayon tayo basahan ti surat ni Jeric, shout out pa'y kada Tina Alcantara iti Nueva Vizcaya, ni Juancho Kinit, Vergel Ace, Aika Yuri, Esmark Yako, Joby Kibuyan, Arcue Music Ministry, Lisel Benkan, Jofel Andres Langgaman, Leonida Kasuka Carino, Kenny Laila Alvarez Malto, iti Santiago City, Isabela. Kumusta ka nang ma? Kuna ni Dennis nga ading mo. Binaliktad na di awag amanang. Hello, nang ma. Bueno, papagayam, kasi man ti surat ni Jeric. Dear Lady Elle, nakapagsurat akmat, takayat ko nga ibinglay ito'y padas ko itibiyang, adyak tupulos malipatan. Katsapay la ko ma, tada ka akanayon itinasaya ta kasasaan. Tapno kanayon mat nga adda ti dingdenggan asursurat nga ingka ibasbasa. Ilingad naklako man itinaga na Jeric. Ngam kidawat, asaan mo nga ibasbasa ti address ko. Sipod pa'y ubinga, kat naadi ka kon kadag iti drama yo iti radyo. Impagarup ko, no adayo nga inauna ka ngam siya. Ngam hindi nakita piladawan mo, kat kaslain inauna at pa'y, pagtawa na kita ni itinasurok a 40. Jeric, pagayam ko, no punam nga agtawan ka itay tinasurok a 40. Kat mabalin nga inauna ka itinakurang sangapulo atawan kanya. Saan tayo pa'y matama ko na senior citizen? Lady Elle, agtatrabaho ak idi iti may sa furniture shop, idi na amok ni Ana. Nagdato na kan kuana. Kat inaklon namat ti panagayat ko. Kalpasan ti dua atawan, nagkalaysa kami ni Lady Elle. Naandaan kami nga rod iti may sangana. Idi na panunot ko ti agabrod, ijay katar. Tain nananak ti kasinsin ko. Nagbiita naglabas ti aldaw, Lady Elle. Danda ni dua atawan ko ni ijay katar, idi inawagan nak ti inak. Kat kinunana, api manawan ti asawak iti balay mi. Akadwa na ti anak mi. Kat simul
iti sapali. Kasla nadadaal ti lubong ko iti naamwak, Lady Elle. Naglakalaang ti pananglipot kanyak ti asawa. Nagsakit tinakam ko. Tawan kayam ti serbi ti panagsakripisyo dito'y balas yung tao. Tayin sukat na kon ti asawa. Lalaki ang Lady Elle. Ngam nagluha ang itinakana. Nga pwede pa nang lipot kanya ti asawa. Nagawit ak nga ron dito Pilipinas. Takayat kong alaan ti anak ko iti inana. Tadya kaya't adumakkel iti sidong ti inana. Alalakiro. Kanjak kaya't nga umadayo ti rikna na kanya. Nga. Anyan, Lady Elle. Tanaduktalak asaan kayam alalaki. Tinangisukatan ti asawa kanya. Tamay sa abak ng atomboy. Insukat naggapu iti pira. Kat kayat nanti makidan na iti tumboy. Tamaytad na amin akayat na. Nagsakit, Lady Elle. Tsak may ladawan ti sakit, anariknap. Kadagidi agun damay. Nga malinaplakdak ti paki. Ama kaaramid iti saan amay parban. Kanapanunot ko nga mga nababaliktada. Katsak pa iti agparangat takas. Nangrunak at adda kwarta ti tumboy. Asimurutan ni Ana. Nagsango kami nga ron kini Ana, Lady Elle. Taimbagak nga agdarumak. No di na ipakita ti anak ko kanya. Kinunaak nga alaakon ti anak ko. Tay ti poder ko ti pagnagdan na. Idida mo, Lady Elle. Saan nga'y manugot ni Ana? Ngam idiag baybayang. Nagbaliwmat lang ti panunot na. Katintad na kaniyak ti anak mi. Nakita nga ro tinagdagkala nagbaliwan na. Bak na nga talagang tidjar na no agkaw-kawas. Kompleto iti alahas. Kanagdabukod na kotse. Manungal daw, bulan kantawan,
Sakbay ana iliwliwag ko ti palang lipot kanya ti asawa. Jak mata nagsubsubli ije katar. Time pa may sakti atensyon. Kan panawan ko iti anak ko. Inggaad ko tinagtrabaho. Tapno maipaayak itinapinta sa masakbayan ti anak ko. Nga uray awanan ti inana. Itidan nami. Aging gangay ti may sangal daw. Agtawan idin iti walo ti anak ko. Naglaat kami. Idinadamag mi nga awanan ti asawa. Kan ti tumboy, akadandan nana. Taadda kanunang paltog kadakwada. Iti panagpakasyon da. Ijay Manila. Jaka mo ti marik na kiti da idi akong daway, Lady Elle. Nalidaya na kiti napasamak kini ana. Taurayan niya pa iti mapaspasamak. Isulat tati ina ti anak ko. Kat nakarignak latay ti asi. Itinagbanagan na. Nupay liliputan na. Manunatawan tinapalapas manipuday di apagtang, Lady Elle. Kadita, talon dagiti anak ko. Tanang asawa kiti may kadwa daway. Kalpasan ti 5 atawan, manipod pimusay, daydi ana. Naragsaka kon iti sidong ti may kadwa a pamilya. Nakaturpos matan iti kolehiyo ti inauna nga anak ko. Kat permanenten iti trabaho na. Aging galangan dito'y Lady Elle. Katagyaman iting ka panangurnos, kan panangibasa, dito'y surat ko. To'y pagaya mo, Jeric. Jeric, pagayam ko. Makapaladingit tinagpanagan ti imo na a pamilyam. Ngano pa'y kasta? Maragsakan na tanakabangon ka itinalaos a sakit. Kaniliday, nga ingka napasaran itinapalapas. Sapay ko nga, tay tultuloy mula tati kinasaya at mo apadre di pamilya. Tano na saya at tinaganak amang padakal iti anak. Daktakal mo at ti posibilidad nga agbarin anasaya at dagiti anak. Tanagbalin ka anasaya at pagsarmingan kadakwada. Itanam kinilipat
dagiti makapasakit iti napalapas. Kat italimang dagiti nasaya at apagtang, anang muli kada tayo. Tapno agbalin tayo apagulidanan, iti uray asino. Alakastan, Jeric. Katagyamanak iting ka pa nagsurat iti programa tayo Love Letter. Kadagiti amin adumdumngag, maawis kayo amang ipatulon iti padasyo nga intay ipasa, dito'y programa tayo Love Letter. Iti email address loveletter143@yahoo.com. Agyaman akunay, don't forget to like, share, and subscribe.